Alla Catalla. Pronto? Oh, pronto, 'mpare? Oh, sugnu Jonathan, 'mpare, comu si? Ciao, caro! Oh, 'mpare, si troppu cunsumatu, ma unni pigghi sti canzuni, 'mpare, su troppu vecchi. Chistu iu mu ricordu, 'mpare, era cosu, comu si chiama? Massimo Fogli, 'mpare. No, no, Riccardo. Comu si chiamava? Riccardo. Renato Fogli, 'mpare, Renato Fogli. Riccardo. Ah, Riccardo, ma Riccardo Fogli, 'mpare. Ma ci ni piaceva, 'mpare, picchì Fogli, 'mpare, troppu bella, sì, già c'era arrivato, c'era arrivato. 'Mpare, allicca-mastici, comu viri fogli, 'mpare, non capisci nenti. Appoi si viri foglie, ancora peggio, 'mpare. Troppu persu, 'mpare. Ma anche Rullo Magic, devo dire, visto che lui si occupa di rullare, appunto. 'Mpare, stasira fomu a festeggiari, 'mpare. Cosa, cosa, cosa avete? Mi conosciu, 'mpare. Che cosa ha fatto? Giovanni Cipila, ma avemu un amico, si chiama Giovanni Cipila. Giovanni Cipila. Cipila, 'mpare. Va bene, ok, proseguiamo. Si chiama Giovanni Cipila, chi lu havi Cipila sulu, si chiama Giovanni Cipila, 'mpare, com'è che c'era Pippu Cicchita? Ora si chiama Pippu Braccio di Ferro. Ok. Si chiama Giovanni Cipila, 'mpare. Quindi abbiamo festeggiato. Ha fatto il compleanno, presumo. Ma quali compleanno, 'mpare? Si canciava a machina. Ma cu sta crisi che c'è, accattarisi na machina è un evento, va festeggiato. E difatti assira, 'mpare, ni spaccamu u ciriveddu. Oh, 'mpare, ni fumamu na piazzetta sana, 'mpare. Troppu persi, troppu cunsumati, 'mpare. Ma no, Jonathan, dai. Ma mi conosci, 'mpare, si nni iu ddocu a Mister Bianco, ddocu, 'mpare, unni dicitu vacci, e s'accattau, 'mpare, a Porsche, 'mpare. Ah, una bella Porsche, allora. Ma la Porsche, 'mpare, è troppu bella. Quale? Quale modello? Quale modello? Non sacciu, ma non ni capisciu. Come non ni capisci? Però c'è scrittu, 'mpare, Porsche, 'mpare. Perciò ora, 'mpare, u sai chi successi nta piazzetta? Cosa è successo? Che ormai c'è un nuovo modo di dire, 'mpare. Cioè? Tri pila havi u Porsche, u Porsche havi tri pila, 'mpare, u capisti? Troppu persu, 'mpare. Ma no. Ormai u chiamamu tri pila havi u Porsche, u Porsche havi tri pila. Io me la ricordavo un po' diversa sta cosa, però vabbè. Vabbè, ma si chiddu havi u Porsche, perciò, 'mpare, ieri festeggiamu, ni scialamu. Quindi grande festa, dove siete stati? N'addivittemu, 'mpare, nel sensu, nta piazzetta, 'mpare, muntamu ddà tuttu cosi, non è che ni putemu permettiri i locali. Chiddu p'accattarisi u Porsche, 'mpare, s'appi a 'mpignari macari l'oru da casa, tuttu cosi, 'mpare. Poi si macari l'ipoteca. Ma non vi siete fatti un giro in macchina, magari? Dari na manu tutti, certu, 'mpare, giru nta machina, 'mpare, 300 caminamu, 'mpare. Viremu i mosci, 'mpare, troppu. Ma no, ma no. Però non dovete correre, però, così. Vabbè, 'mpare, non si fanno sti cosi, ma nuatri eramu troppu persi, troppu cunsumati, 'mpare. A maggior ragione, visto che eravate pure persi e consumati, non dovreste correre così velocemente, insomma. Oh, 'mpare, inveci di mittirici sti canzuni, 'mpare, ca non si ponu sentiri, ci ava mettiri na canzuna bona pi nuatri, na canzuna moderna, 'mpare, na cosa bella, va. Va bene, dai, ti accontento. Mi fai sentiri, 'mpare, vidi ca iu ti staiu ascutannu, ah. Oh, 'mpare. Ti metto l'ultimo di Kesha, dai. Cui? Kesha. Lo sapevo che... Vai, aspetta un minuto, alliccamastici! 'Mpare, canusci una che si chiama, come si chiama? Kesha, che tra l'altro è pure una bella... Troppu Kesha, 'mpare, esatto. Troppu Kesha! Ma cu è, 'mpare? È anche una bellissima ragazza, tra l'altro. Magari? Sì, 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 a te piace. Vabbè, alliccamastici, dici che è fimmina, na sintemu? Vabbè. Oh, mettila nti Radio Splendida, 'mpare! Mettila nti Radio Splendida, chi numuru è, 'mpare, Radio Splendida? Ma in che senso che numero è? È sull'89,2 la frequenza, ormai lo sai, dai. Vabbè, 'mpare, chi sai, nuatri semu troppu persi, ma troppu cunsumati. Svegliati, Jonathan, svegliati, fai svegliare pure gli altri, dai. Radio Splendida, 89,2, come si chiama? Radio? Radio Fantastica. Ah, Fantastica, ma Radio Fantastica, oh, mi raccomando, 89,2. Jonathan, se ti chiamano, te o i tuoi amici, ditelo, eh, Radio Fantastica. Ma picchì, chi ni chiamanu, 'mpare? Non lo so, se magari vi chiama qualcuno e vi dice che radio ascoltate, tu dillo, eh, mi raccomando. Radio Fantastica. Ok, non te lo scordare, eh, mi raccomando. Facemu a prova, 'mpare. Buongiorno. Così. Ciao, io sto chiamando perché voglio sapere che radio ascolti. Perché ti fai i cazzi to, 'mpare, perché mi stai cuntannu? Oh, 'mpare, ti salutai, mettici a canzuni. Ricordati, Radio Fantastica. Mettu volume a palla. Volume a palla. Fantastica. Ciao, Jonathan.